Oh yes! Good morning, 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 good morning. Tas-tasan daw tabi John. Tas-tasan daw tabi amigo. Ang sa tuyang audio digdi sa laog para nadadangog ko kimarayan gabo. Yan. The best, ha? Good morning, Pilipinas! Mga Bicolano, sa manapartikan mundo. Aldongon yan na, anong aldongon yan? Martes ngon yan, yun ano? Petsa 12 na kan, Nobyembre. Kumusta po, Legazpi? Mga taga Legazpi! Uy! Kumusta ka mo? Shhh! Mga taga Legazpi! Ano na boy? Uy! Ano na? Kumustang turog ta? Kumustang katurog ta? Oy! Bossing Chito Baldo. Sabi niya, wow, it's a miracle. Latosan ta ka dyan, amigo na. Pagkaraya, amigo, ang pait, mamigo. Gari. Wow, ngaya, it's a miracle. Uni manasaro. Good morning, Henry M. Sa abroad ka, tabi. Tapag nasa abroad ka ngaya, pirmi kang atab. Good morning, tabi, bossing Chito Baldo. Ang sa tuyang, amigo. Kumusta lamang po ang sa tuyang aldaw? Good morning kay Kwana, Mark Jerome Tresvalles, amigo. Pakigreet po happy birthday sa mama ko na si Elma Seneca Tresvalles Bungalon. Oy, sige migo ha, tod ta. Tugtugan ta kay happy birthday sa imong ina. Mrs. Elma Seneca Tresvalles Bungalon. Happy birthday, bossing. Bossing. Madam Elma, happy birthday po. Alay sa imong mabuot na akin na si Mark Jerome. Good morning, Leonito Gaviria. Busing, God is good all the time. Sabi ni Pading Ray, Salbatana. So, ba? Di ko pa nababasa sa rawit-dawit ni Pading Ray, Laging nakahanda. Iyon na garin nabasa ko na ni Pading Ray. Iyon na di. Di pa? Garuda ipa, tabasaon ta. Garuda ko pa nabasa ini na rawit-dawit na iyo, day pa. Abasaon tango niyan, Iyo. Good morning, Padi. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Bilog kong pagkatawo, umawon ang sa iyang banal na ngaran. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Ang gabos ng balaog, dai mo paglingawan. Salmo 103:1-2. Maturinong naaldaw nin Marte. Salamat, tabi, Padi. Pading Ray, love you, Padi. Sabi ni Pading Ray sa radyo, same to you, Padi. Ay, wow! Gayon sana kan mo, saro maniniman si Noel Mana. Saro maniniman si Noel Mana. Good morning, amigo. Mga Tagaligaspi, la. Kumusta ang mga Tagaligaspi? Sa mga may birthday po, Tod, sarabayon ta, ha? May mga birthday po, kumusta taben, mga Tagaligaspi? Kumusta lamang taben sa tuyang aldaw? Yun palan ang meaning now na aram ko. Good morning, Henry M. Good morning, magpatugtog ka daw ki Pamasko. Tod, tabi ang Pamasko. Happy Tuesday morning to everyone. Aha. Yun na ang anito po, everyone po. Yun na ang anito. Yun na ang new mayor ng Legazpi. Yun na po baga. Tabagaan pagdeklarar kan Comelec. Yun na po baga. Good. So, mamaya yung mga birthday. Dako yung mga birthday. Good morning, Kuya Henry. Good morning kay Jonas Rosal, maray na aga, amigo. Kadakot kan birthday. Totoo na, ha. Sabi ni Sir Tony Reyes, morning, Netherlands. Happy Marites.
Sir Tony, Marinaga tabi. Sa Netherlands, ha? Ligaspi lang, migo. Ang aking daing disiplina, nagataonin kasusupgan sa iyang magurang. Marinaga. Good morning, tabi sa imo. Good morning, tabi. Okay na. Wala na. Alright. Sige na. Ramon taran mga buhay na manong report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Alarmario nasa linya. Hali po dyan mga tugang sa luwasan. Oras natin 15 makalipas ang alas 5 din pagkaaga-digdi po sa DCGB asin sa Pilipinas. Wish I could speak English. Uno, dos, one, two, tres, cuatro. Report kay Paringal. Good morning, Paringal. Go. Yes, good morning, Ripig, Lalauman, Madagsa, aga sa City Hall, Kanaligaspi, ang mga support ni EPG, Mayor Attorney Gavin Jr. Hello. Yang Mayor, formalmente sa pwesto. Inian natutunugan tang mangyayari ngunya na Aldao pagkatapos pinoklamar na kan Comelec Garbin bilang bagong alkalde kan Legazpi dahil sa disqualification case ni dating alkalde J. Rosal na dinesisyonan na kan Korte Suprema finalmente dahil sa kasong sinangat kay ito before election ni Joseph Armogela dahil sa pagtaon ni ayuda ni Rosal sa laog kan campaign period na bawal sa patakaran kan Comelec. Haloy na naging proseso kan kaso sagod na nakaabot sa Korte Suprema and motion for intervention ni Garbin na dinangog kan Korte Suprema dahil siya nagrabyo sa kasong ini como siya second to the rank sa uminaging eleksyon digdi sa Legazpi City bilang alkalde. Kaya ngunyan Aldao formalmente maasumer na si Garbin sa pwesto. Ito turn over na ni acting Vice Mayor Bobby Cristobal Anrenda kana Legazpi City bilang alkalde. Kaya ngunya nadadangog ta natutunugan ta sa mga supporters na ngunya na aga pigilauman ang pagdagsakani sa City Hall para ipamati man ang suporta sa pagtukaw kan bagong alkalde kan Legazpi na si EPG Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Sa iyan tabi pa rin ang bongkaras kan informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Sige, pasadahan tanan mga may birthday ngunyan. Tagari kadakol na. Happy birthday tabi sa mga minasunod, ha. Good morning daw. Pakigreet po sa bunso ko. Advance happy 20th birthday. Uy, ang bunso mo palan ate kayen. 20 anyos na? Grabe man, adi. Ang bunso mo, pakigreet po sa bunso ko. Advance happy 20th birthday. Clint Vincent Ruan Buena. Buda sa tugang kong mas sexy, buda mas magayon sa ko. Chelsea Llobrera, happy 35th birthday. Salamaton po. Talaga? 20 anyos ang bunso mo. Sumatoa mo, pera. Ang edad tabi, ate kayen. Kung subunso mo, matoa mo pera mga 20, 25, 23. Napaatab man. Napaatab. 21 sumatoa? Talaga? 21 sumatoa, 20 subunso. So ikadua, napaatab ate kayo ng kwan. Pengen ako paggantawi ka. Oy, Cak Maria,
Lola Maria, Lola Maria. Tsa Maria, napaata ba di? Iyo nga nga pigasabi ko ka. Napatabaan ano ini, tadom ki balingoy. Oy, happy birthday. Iwalon ako kay ni ate kayan pag ako nailing kay. Kuduton ako kay ni. Oy, kay Chelsea, happy birthday. Chelsea Llobrera. Yan. Happy 35th birthday kay Chelsea Llobrera. Happy birthday. Yan. Muna kay ano yan? Sabi kay Clint Vincent Ruan Buena. Yan. Sabi ni kay hindi tagay tao ng kidiscount. Good morning, amiga. Okay man bagaan mga Tagalegaspi? Ika, Bibi, kumusta ka? Now I know kung natanog mang aldaw mo. Yan ang dahilan kan ba ata. Ako, migo, pig-ulok-ulokan ko sa namigo. Sa totoo lang talaga, ano yan, gari piggo mo sandagan ko. Gari, ako dito ra ako sana sa ulok-ulok. Ang sa pampagkaga ko. Dito ra ko lang sa ulok-ulok. Gary, kung talaga, kapag para hapot-hapot na dyan, will tamadamay ka sa problema kung ngunyan aldaw. Baka madamay ka. Okay, o sandali, happy birthday po kay Elma Seneca Tres Valles, Bungalon. Happy birthday, sumama ni Mark Jerome Tres Valles, Bungalon. Happy birthday po. Maray na agad tabi sa imo. Good morning mga birthday celebrants natin. Kuya, papuko po kan pamangkin ko na si Denise Balisa. Turugon pa, kaya tamili may klase na. Yun na nga nang pigasabi ta. Bareta ta, sir, bareta na kanduang bagyo na sunudan tabi. Todod po tapo ng tampag-asa ha. Baka naglaog na nga na isusaro ka subangi. Pero gari ang good news diyan ta medyo harayo eh. Natuya sa Bicol. Kay pero kahirak man. May meaning palanre ang APG. Latoson kanto next na ini na. Iyo ini ang meaning mo. Bala ka. Dapat si Vice Mayor ang matukaw tadaog siya ta nagpa-recount daog pagiraray na po no. Pinaliwanag baga kaswaponan, di ba? Partikan ano yan objectivity and fairness nya to. Mga tugang sa programa na ipaliwanag yan tabi kaswapon. Malala ang kababalaghan digdi sa Legazpi. Poderosohon. Oy, pagkagaaga din mala Diyos na relax. Inuming tubig na malipot, Inuming tubig na malipot. Happy birthday po kay Evelyn Broquesa at kay Boss Kaloy Loria po. Ay, birthday mo niya ni Kaloy na Loria. Happy birthday. Don Kaloy Loria. Si Congressman Kaloy Loria. Birthday pala ngon yan At kay Evelyn Broquesa. Happy birthday. Good morning, Boss Kaloy Loria. Sabi kan texter, happy birthday po. Daing Masyado na. Relax ha. Relax lang. Dapat pagkaaga, relax. Kalma. Sabi baga, kalma. Morning DCGB, kung siring sana ang trabaho kan Comelec, kan mga appointment, di lang sila gusto ninda mag-arog kan yari gabos. Inali sa pwesto, halion na lang ang eleksyon. Ata ng kalma. Masyado na. Happy birthday po kay patugtugay daw kay Bailey Chile Chacha na kanta. Kagayon baga sa aura mo ngunyan. Ata nakakaong kaya kung batag mo niya na sinapna. Marayo na kaong kung ngunyan. Batag na sinapna. Okay. Good morning. Ano daw tabi? I hope Ata na nga ni. Hay na so may birthday na buksan ko kasubago. Belated happy birthday kay. Ay na nga ni ito. Wala lugod.
Nawara lugod sa my birthday. Happy... Oh, sige. Sige, terlaog ang context. Alto na muna. Sige, terlaog ang context. Sige. Alam ko na. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday po. O, wala na. O, yun na. Tapos na sige, pang rula o gantex. Madali lang tayo lingon tabo na sa mga birthday greetings. Happy birthday. Happy birthday kay November 12 birthday celebrators Ricky Nunez of Zone 1 Bitano, Legazpi and Jose Leandro Lanoso ng Aeroville Subdivision, Cruzada from MMC. Good morning. Tabi, happy birthday. Manay Merly Caceres, maray na agad tabi sa imo. Kumusta ka tabi? A blessed Tuesday morning, sabi ni Madam Milindawi. Maray na agad tabi, Madam Milindawi, Miss CMD. Yan. Aha, good morning tabi, Henry M. Ay si kompleto, si amigong Raul. Good morning tabi. Good morning gayunon. Boss Raul, good morning tabi sa imo. Raul, Kalyo. Good morning sa mga taga PYZ Enterprises. Maray na agad tabi gayon ngaya kan Legazpi City. Ano tabi update kay pay na naghanap kan aki? Ay day ko nasundan ta kasuhapon kwan tabi winalat midig di sa kwan di si GB kasuhapon ha. Alat iyon na gayon. Day ko totoo tabi Totoo tabi ha. All right. Hay na sa mga birthday greetings tadigdio. Happy birthday to you. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy. Ay, net. Okay na. O sige. Ay, good morning, Henry. Pakigreet po. Happy birthday kay John. Happy birthday kay John Alfred Filgueras Besa at Dominic Alfred Filgueras Besa yesterday, November 11 from Metro Manila. Yan. Okay. Sir Boy. Happy birthday, Sir Boy. Boy, ano yun si Boy Lanuso. Good morning kay Madam Mirna Lanuso, Dr. Mirna Lanuso. Maray na aga po, alas 5:30 na, oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Aramon ta daw mga tugang ang report, hali po dyan sa luwas. Hali po kay Miss Karen Ala, ang babaeng medyo gumaganda. Habang tumatagal, medyo gumaganda. Karen, good morning Karen. Yes, VP, good morning. Good morning man sa mga paraan tabay. Sa dagdag man niya tong bareta na ipaarabot na kan gobyerno provincial kan Albay ang mga darakulang tigahagad pa ining tabang sa gobyerno nasyonal. Karon na digdivisi ang permanenteng relokasyon kan mga naapektaran kan landslide na pamilya sa Libon, Albay. Ini ang kinumpirmat ni Acting Governor kan Albay, David Glenda Bungaw. Katakod kan pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos kan 6 kan Nobyembre para sa pagdistribute kan asistensya sa mga parauma, budak para sira. Sa interview sa VP kan DCGB News kay Gobernadora Bungaw, sinabi kay ini na itigplano ninda na permanenteng relocation kan mga pamilya duman sa may Burabod, Libon, Albay na naapektaran kan sugulpi bagang paglandslide dulot kan Bagyong Christine. Na isabi na kay Presidente Marcos asin sa gobyerno nasyonal. Kaya ngunyan, tigagada na sinda kaini kay mga comprehensive rehabilitation plan. Kaining comprehensive rehabilitation plan VP, sa sakubon kaini, so mga di na kaya kan LGU, arog kan major repair kan mga national road, mga tulay na nagkadaran nyaran dahil kan pagbagyong Christine. Katakot pa kan bagay na ini VP, tiga-agada na ang gobyerno probinsyan ka Albay, ngunyan kidaga. So daga na pwede pa kalo na makakatabang na mairilikit sa mga tao duman sa Burabog, Libon, na presente nga ni na nasa evacuation center pa. Kadagdag pa tabi VP, dahil nanggad ini makakauruli o dahil nanggad pa ini tuturugutan makauruli, kaano pa man ang babalalikan kay ining karungan na nagkadaran niya na dahil kan su massive landslide duman
Yan tabi IBP ang totong impormasyon hali sa luwas. Karen Ala, thank you. Salamat Karen sa report. Oy, may klase na ngunyan May klase na po ngunyan. Baka mapanlingaw ka mo. Lifted na tabi ang suspension of classes. Kaso hapon nga ni Gary, gari na pas sorry tabi sa term. Gari na pasala ito kaso hapon na. Gari. Dahil ko man, opinion ko po yan. Personal kong opinion Gari na pasala sa suspension kaso hapon yun. Paano kan secretary kan DILG may pinaluwas na memorandum in-apply niya sa buong Pilipinas. Dapat ko So agian sa nakan bagyo. Sinuspindi sa klase kaswapon. Marayon baga ang panahon, di ba? Alright, dumang kita mga tugang sa headlines in the morning, 5:33. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Good morning, Pading Mar. Ano ang latest? Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Nakaluwas tanin para si Nika. Naglaog naman sa bagong alas 3 ng aga si Opel. Kaya daw. Aha. So, yan sa mga bagyo. Uni may sarupang bagyo. Yan alas 6. Rimati na ang big time oil price hike. Dus G's sa imo. Pero sa ingres sa diesel? Dus G's. 2 pesos 10 centimos. 1.50 sa mo ni John. 2 Gs pa di sa diesel? Oho. So mga ma-aurora na magamit kay Katipong, Oo. 1.20 ang increase. Di mo pa di pagsabihonan rason ng kapag-increase sa panggana ni Trump. Ay, so mga bagyo na ang agi sa Amerika. Sa mga bagyo. Pagkatapos, so pagka-atraso kan na produksyon kan OPEC, Oho. puda, so pagluya kan balor kan piso kontra dolyar. Salbatana, ano? Yung manangat, tapos siyempre babakalon sa petrolyo, peso. Oho, dakol na piso kay Puan. Dakol na peso kay Puan para makabakal ki crude petrolyo. Brother. Salbatana, 2 pesos. Bata di ako nagkarga kasubag kaswapon. Oho. Okay, so yan ang final na at yan alas 6 ng aga. Pangyayari sa maabaka. Mientras tanto, ley na mapakusog sa investment sa nasyon, pinirmahan na ni Presidente Bongbong Marcos. Campaign season para sa 2025 elections, paglalauman kang COMELEC na magiging matrangkilo. DND. Bago na ko, ang headline ang tatara mo ninda, pigla umang kang kaumilik na magiging magasto. Ang feedback kaya ni Chairman, so pag-file ni mga COC na nadaling, ano yan, dahing untoward incident. We understand to DND, siniguro nagabos na mga LGU na rinapado, kambagyo, matatawanin ayuda ka national government. DSWD nagpawagas ng mobile command center sa mga lugar kan Isabela na nawaran ng kuryente dahil sa pagrapado ng bagyong Nika. NIA o National Electrification Administration patutukan man sa mga electric cooperatives ang epekto ng bagyong Nika sa power sector. Disaster Response Unit kan AFP sa giraray na inaktibar. Mantang create more act mapasa sa red tape as in makirarin dakul na trabaho. Kibuloy idinalagan sa ospital dahil sa irregular heartbeat sigon sa PNP. Mantang bantay sa radyo siya ngunyan sa Philippine Heart Center. Pero sabi ka na abogado, bako mga life-threatening ang pigmamati ni Kibuloy. Okay. Korte Suprema mabilog din polisiya sa paggamit ng artificial intelligence sa mga operasyong kang korte. Mantang mga weather forecasters dahil na nag-upload sigon sa pag-asa DOST. Sara Duterte nagsimbak na sa abiso kan sa iyang ama na sa politika. Ang sabi niya, maabot kita dyan. Ano sa advice ni Presidente Duterte? Magaling na sa politika si Sara. Magnegosyo na sana. Magnegosyo na sana. Magnegosyo na sana? Iyo, maabot niya kita dyan. Okay. Timbagan ko ngayon so 32 million na nagboto sa kuya kan 2022. Pagkatapos ko na ngaya maging presidente. Okay, yabi sa mga headlines na pagmamagat. Ano ba yan? Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Oros at Bigas Presidente Pasta Radio. IPYC niya yan, 24/7 konektado ko mo. Kidaing load. From News Base, reports in Bardila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit.
Aramon ta daw mga tugang ang latest tabi sa kamugtakan kam panahon. Hali po dyan sa Pag-asa. Kumusta ta daw si Ophel? Kumusta ta daw tabi si Ophel? Kung pasay ng direksyon kaini ni Ophel, mga tugang na luminaog na tabi sa PR. Kasubangging 11. Ang gunya nga na maaga, may lang ilimunta mo na ang latest tabi, 5:38 na. Hello, good morning Sir Ariel. Onder ka po sa DCGB. Ano po ang latest kay Ophel? Go ahead. Maray na aga po. Ang bagyong si Ophel po, naglaog na po iniyo sa Philippine Area of Responsibility as bagong alas 3 ni Naga. Sinini nga ni man, nasa kategorya ng ngunya na tropical storm. Sa ngunya ni yung international name na Usagi. Puring namata ng sentrukan bagyong Ophel sa distansyang 1,170 kilometers east of southeastern Luzon. Kung sa iniyan man nasa coordinates na 13.0 degrees north, 134.8 degrees east. Sa ngunyan, igwa naman ining kusog din Doros na harnes sa sentrong nag-aabot sa 75 kilometers per hour as inigwang pagbugso kan Doros na nag-aabot sa 90 kilometers per hour. Nagiro ini sa direksyon na Pasulnupan, Norte Sulnupan sa rekas na 25 kilometers per hour. Sa ngunyan, mayo pa man na kataas na tropical cyclone wind signal sa anuman na parte kang Pilipinas, as in ngunyan na aldaw din naman iniyo inasa na makakaapekto sa panahon dito sa Pilipinas. Lagad nilalaman man na ang bagyong si Ophel mahero sa direksyon na Pasulnupan, Norte Sulnupan hanggang sa Huwebes na Bangi. As in, iniyo man mahiro sa direksyon na panorteng Sulnupan, pasiring Manduman sa parte kang Northern as in Central Luzon. Posible man nga iniyong maglandfall base sa forecast track ngunyan, duman sa Northern o Central Luzon sa Huwebes nin hapon o Bangi. As in, nilalauman pa man na padagos pa iniyong magpusog habang iniman nasa kadagatan. Samantala, ito man bagyong si Nika, nagluya naman ito from typhoon naging severe tropical storm ito as iniman horing namataan sa distansyang 185 kilometers west of Lawag City, Ilocos Norte. Nagiro man ang bagyong Nika sa direksyon na panorting Sulnupan sa rekas man na 30 kilometers per hour. So padagos man po ini yung naghihiro paparayo naman sa kadagaan kang Luzon as ininingani man inasa na maluwas sa Philippine Area of Responsibility within the next 12 hours. Samantala, igwa pa man sa rong bagyo sa luwas kan Philippine Area of Responsibility na kung saan nga may international name man ini yung Manny. Sa ngunyan, nasa tropical storm naman ini yung kategory. Nasa distansya pa man ini yung 2,870 kilometers east of southeastern Luzon. Sa ngunyan, igwa naman ini kusog ng Doros na haranis sa sentrong nag-aabot sa 85 kilometers per hour. As in, igwang pagbugso kan Doros na nag-aabot man sa 105 kilometers per hour. Nagiro ini sa direksyon na Pasulnupan as in sa rekas man na 10 kilometers per hour. Ngunyan pong maghapon digdi sa Bicol Region, laumanta ang generally maray na panahon. Lagad niya pa man ang tsansan in mga pulo-pulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Apo, Sir Ariel. Yes po. Go ahead. Sige pa. Makaka-apektar po sa Bicol si Ophel? Saan ka po na iyo po makaka-apekta po sa panahon tayo ni bagyong si Ophel base sa forecast track kaniyo. Although sa oring forecast track kani sa ngunyan na bulletin, dahil man iniinasa na malandfall dito sa Bicol Region. Alagad ang agyang kay kaniyo halos man itong inagyan kaniyong bagyong si Nika. So possible may pag nagrani niyo dito sa Bicol Region, base sa mga numerical model sa ngunyan, sa agang hapon o Bangi ang pinakaraning distansya kang sentrokan bagyo digdi sa may Bicol Region. So law matapos sa aga na may mga pag-uran kitang nilalauman digdi sa Kabicula, lalo na duman sa may parte kang kang Catanduanes. Ito sumasunod po na medyo harayo pa. Ano po ang nahiling na direction tabi kay ito, Sir Ariel? Halos po same din kaniyong mga nakaaging bagyo, halos pararehasin da. Medyo baba lang siya, medyo pasubsob ang base sa mga forecast models. Apo. Medyo pasubsob ito nindiit. Then
eventually mapasakat naman pasiring duman sa may Northern Luzon. Ayun. Mga initial na forecast po sa Oh, so initial as of now, udo radyo umpay ni, di man siya makaka-apekto kay Maray sa Bicol region, ano tabi? Ayun po, sana po din naman magbago ang Ang track niya. pinapalikan mga model. Oo. I see. Okay, okay. So, yan ang kung ano. Dahil po kinailing ng mga iba ang sistema nin panahon na pwedeng maka-apektar sa direksyon kay duwang sunudan na ni. Actually po, ang main contributor talaga ini yung high pressure Oo. sa may Tascan, Pilipinas. I So, pag see. nagkusog yan mga yung high pressure, ang direksyon kang bagyo, pwedeng magbaba pa rin dito sa may Bicol region. So, pag Oo. nagluya man yan, padagos na magluya, posibleng pasiring duma sa Northern Luzon or tayo naman nga ni maglandfall pag padagos na magluya ang high pressure area. Iyo po. Last na lang tabi. Pwede, natapot agari ang bagyo, ang mga direksyon, pasisiring po duman sa north, halidig di sa parte ng kadagatan na ini. Actually po, yun talaga ng behavior kang bagyo, Oo. digi sa may napot ang Western Pacific. Oo. Ang direksyon niya pa sulnupan din towards sa pole, pasiring sa north I north see. pole. Oo. Mm. Then nag-ano lang sinda, kumbaga may nahira lang ning direksyon kapag may mga weather systems aro kang high pressure area or mga low pressure area man sa palibot kan mga bagyo. Oo. Kumbaga yan talaga ang karakteristik kang bagyo, towards westward, then towards north ang direction niya. Digdiyo sa northern hemisphere. Oo, oo. Budak kun sa inot ng inagihan, gari ang pigsusog niya giraray, ano? Yun po, yan nga dahil may sa mga weather system araw kang high pressure area, then Opo. pag may low pressure area man, doon man siya na sunod sa mga haraning low pressure area sa palibot niya kung ikaw mga low pressure area. I see, opo. Salamat po, Sir Ariel. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po. Opo, thank you so much mga tugang Ariel Samudyo sa kamugtakan kang panahon. Ngunyan tabing aldaw na ini kinaraman dyan sa paglaog ni Ophel, Diamond Dama, ka-apektar kay Maray sa Bicol Pudi. Yung ano sa punto ko sa bago, tagigulpi sa north, ha? Northern Luzon, ha? Gigulpi tabi sa Northern Luzon ni kan mga maraot na panahon. Ano? Buda, ini medyo nako nahadit ako ining si Kwanta, ini si Ophel yaw na sa par. Ining si Kwanta tabi John Sorayo pa. Tamay direksyon siya nagsub-sub kidiit pasiring sa Bicol region pero masakat man giraray, ha. Kunday po siya nin ibang ito so high pressure kung padagos ito na kung padagos ito na dapat magluya itong high pressure, ha. Kung kumusog ito, takot kaya ang bagyo dyan pag high pressure siya, takot ang bagyo. Kung kumusog siya, lalong takot ang bagyo dyan. Pero kung low pressure siya, friendly tabi yan sa bagyo. Alright, sige. O, ipangadyi ta lang tabi buda kaya rakmangkan mga taga duman sa north. Sana sa dagat na lang gabos ini. Mga tugang na bagyo, tumama po sa, gabos na lang ang sa dagat. Dahil na po magtama sa naman ang kadagaan, mga tugang kan Pilipinas. 15 bago po magabot ang alas 6 ni aga, digdi po sa DCGB. Aramon tadaw, mga tugang ang dagdag pang report. Kasabay po si Jomar Bien. Jomar, good morning, kamin. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Mag-ingat sa mga fake na sigarilyo. Sa may nabaybas digdi sa syudad ng Tabaco na fake na sigarilyo. Nakalis na daw. Matapos na magkaiguan ng operasyon digdi sa syudad ng Tabaco na Philippine National Police, kasarabay ang iba-ibang unit Bureau of Internal Revenue, Regional Investigation Division unit para dakopon, hanapon kung si Isay ang nagapalakop kan fake na sigarilyo digdi sa syudad kan Tabaco. Sa ginibong bypass operation ka nakalis na aldaw digdi sa Barangay Kinale, Tabaco City, haranisa na digdi sa may Tabaco City Public Market. Na-arrestar kan mga autoridad ang sarong negosyante, 39 anyos ini, may agom,
residente kan barangay Pawak ang Tabaco City pero ang business address niya ani digdi sa barangay Kinale, Tabaco City. Taning sanay ni kan haraniyon lang digdi sa public market kan syudad. Matapos na magsagin-sagin na customer ang sarong pulis, buminakal nin sigarilyong ang brand Camel kana igaw na ang sarong rim na may laog na 10 kahanin sigarilyong Camel. Tulos nang inarestar kan mga autoridad sa presensya kan Bureau of Internal Revenue. Ining suspect na paratyenda may sadiri kan tindahan dahilan sa pagpabakal kan peke asin smuggled na mga sigarilyo sa iyang tindahan. Ang negosyante na ang pangunyan digdi sa kasong pagbayular sa Section 254 asin 263 kan Republic Act 8424 o ang Tax Reform Act of 1999 amended by Republic Act 10963 o ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN. So nagluluwas VP Henry na smuggled na mga sigarilyo ang pinagtitinda kaining negosyante ini na nagkausa angani na siya madakop as in plantarang ka nagkakaw ng bita na kaso. Yan VP Henry ang impormasyon. Ang kanyan Jomar, paano nakalaw yan ang mga smuggled na yan? Iyo na nga niyan. Di ba? Iyo na nga yan. Didiscover yung kan mga polis, budakan Paano nakalaw yan? Nababantayan pag yaw na sa tindahan? Pag nayaw na sa tindahan, pag nasa merkado na, saka na didiscover na yan, smuggled, mga konsideradong mga peke. Actually, peke ang terminong ginamit? Or smuggled? Smuggled ang ginamit digdi sa report na nakuha ko. Oo. Pero may alat. Nababantayan? Smuggled. Counterfeit. Fake. One rim of Camel fake is counterfeit. Yeah. Nababantayan siya pag yaw na sa merkado. Pero din nababantayan sa paglaogaan kung saan uminagian. Ito dapat Pwede, ang tumbukon. Tangani na bago makalaog ko ta sa merkado, dakop na. Kung di taram kung saan nag-aagi yan. Diba? Iyo nga niyan iyo nga niyan. Pero ang style nindang yan kan ining mga autoridad. Oo. Mapon sa grassroots, may taas. So, Iyo. siyempre, matugaman. Kaya man sa shabu, nadakop sa shabu. Pag yaw na sa pusher. Okay, sige. Matugaman ini. Siyempre, apoton ng kampulis. Natural. Binakal. Paano nakaanto sinisay mo? Pagdili pinangayan sa mo. Araw kan. Luway-luway sinda pa'y taas. Pero somewhere along the way, mapuputol ang koneksyon ka. Okay. Dahil magkanto duman sa source. Okay. Yan ang report. Yomar Bien, DCTV. Yan ang kwanta. Gariman sa nasyabo, nadadakop kadaklan pag nasa pusher na, pag nasa merkado na, pag nasa luwas na. Pero pag supino nan kung sa inaga, nakakaagi, nagigibo, nakakaagi, nakakawagas. Di ba? Ay na, sa bagay, yan na normal na sitwasyon. Mga tugang kan, di ba? Nangyayari man talaga yan. Mientras tanto, nasa linya mga tugang si Jimmy. Nasalita. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, ang mga bulod sa 3rd District, particular sa area kan Uwas, Libon, haralang kaunan mga bulod yan. Pigpaparaburukasan sana, dahil man diretsong pigkukurong krito. Inian saro sa posibleng dahilan, sa kunata lulugad na sa mga bulod, natural, iyon kausanin mga pagkulaps, asin mga pagbaha, inhuli sa mga tanom, mga kahoy, mga nyog, pinaralod na gulping mga nyog natural initan, hiwas, tabi BP, kan mga nadiscover niya tong mga tinampong daiman kitawong maaragi. Sus ko tabi BP panhiwas, 4 lanes, 6 lanes, may mga intersection pa. Di pag nag-uran, natural, duman mga ngaragi an tubig, iyo ang posibleng dahilan sa kunata igwanin mga pagbaha na nangyari. Ang mga road opening ini,
ang pondo, sundo sa nasa road opening. Tapos dahil maintindihan kung saan ini ikakuroniktar, sa Pantaw, igwa ki halangkaw na bulod, picture niya to kay to. Binuksan man, balda sa San Jose, tan pigiiwasan sa sityo Dumalaga, na guminaraba ng ani. Kan pagpasiring niya to sa Pantaw, follow up niya to duman sa mga residentes. Kung ano na ito. Sundo man sa napalando man, binuksan sa natabi BP, sayang kan mga kahoy kan mga nyog, ngunyan, dahil man nin sunod na programang budget para sa concreting, abandoned na naman itong binuksan at tinampo. So ano ang mangyayari kani? Sige sanan burukas kitinampo, dahil man kay direksyon, kunwarin ini tataraposon, kaya ini gumbaga pigpapararulugad sa naan mga kabubuldan, asin sayang kan darakulaw na pundong dahil man ini napapakinabangan kan publiko. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jimmy Saripur. Sabi ni Jeril Naranya, good morning, Macedonian Heritage. Next week na lang po kita. Mag-full tank kan diesel. Mababa ki 10 cents. Natusunta ka dyan, Jeril. Gisinti mo sa ibababa. Joshua Bino. Ato, counterfeit po ang tamang term dyan. Bako po smuggle, tang smuggle, chinelas tabi. Puro nanggad ka mo. Puro nanggad Ang smuggle nga, chinelas. Sa Masbate po, ang smuggle, chinelas. Kwadaw nga ba niya ki Honda? Ano? Kumuha ka ngayang Honda. Anong Honda? Tricycle palaan. Pagabot. Ang nagadalagan, Kawasaki. Hello? Hello? Yeah. Oh. Relate ako doon sa story ni Jimmy. Oh. Kang nagkumpara pa din ako sa Pantaw BP. Ganyan sa lugar ng pababa. Iyo. Nasinusog ko. Pag-abot naman, din. Oo. Iyon na nga ni. Napuno na tinampo. Oo. O ni pa, patik mo ini o. Sa hindi sa Ligas pa ang reporter mo. Oo. Patik mo na going to bugtong na kuwali ka digdiyo sa pag-asa. Doon diretso baga, luwas baga ka bugtong. Mga maywason baganti ng po dyan? May road opening na naman dyan. Oo. Nakulunununun pati. Nakupasahin daw ini. Pasiring sa mayon. Ay, pasiring sa mayon. Pasiring. Bata, baby, puro ka ba sa ng pingihan? Pasiring sa mga barangay. Pailing mo, baby. Tanganin magkabook lamang kitang doon. Arinda. Ako gusto ko sa mag-relax talaga. Magparakidit. Si siya ang kuyan mo digdiyo. Si siya ang reporter mo digdiyo. Pati mo, baby. Magi-ulo ka. Ipailing ta kay Joshua. Yan, pailing mo kay Joshua. Bago baga tumumbok naman, ara mo subay kay Siloy Chan dati? Iyo sa tribo ano yan? Iyo sa kanto sa may pawa. Yan, dyan sa area nga, pailing mo. Di ba natumbok? Bago magtumbok, binatuoy yan. Oo. Balaga? May bagong bukas na naman tinampo Bagong Ligas Space. Noel, Po. inimang tubig na malipot. Okay. Latoson, taga-Sararayon ka na. Tiga-pandar muna naman ako na. Punde ako dyan. Sabi mo, para ulok sa nakita ko niyan. Dapat relax na. Relax na. Dapat relax na. Oo. Sige, salamat. Latosong ko ang salbatan ng ini na. Di ba? Joshua, hilingon mo tabi ito na pigtarab ni Noel. Ikaw lamang kita ki kaugmahan sa pagka-oral daw. Good morning, tabi sa mga taga-Rawiz. Sabi kan texter ta. Joshua Bino, come in. Good morning. Yes, Lipe, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag nga tong bareta tapos ang pagkapingyente ni nagkapirang simana
Dahil sa uminaging mga raot ning panahon ngunyan tabi BPNR tuloy-tuloy masugsugo na ang pinagigibong mobile blood donation drive sursimana kan Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory tangani ng makatipon naman tabi BPNR ning dugo pandugtong buhay sa mga nangangaipo. Kung matatandaan kan umagi matapos ang bagyong si Christine, matindi ang sinapar na problema kan nasabi ng ahensya dahil inabot sa ini ang red alert sa supply ni na dugo. Ibig sabihin, kung may nababaon ang sasaray nindang dugo, kung saan kinakaipuan pangani na ang mga ipon ng dugo kan mga panahon na ito, para makakuaning bags ng dugo kay puwan magbitbit naman tulos kan sendang mga donor kung kay puwan mo ning tulong bag tulong donor man ang kay puwan mong darahon ngunyan tangani nang ma-replenish ang stock ng dugo sa nasabi ng ahensya. Tuloy-tuloy naman ang pinagibong sursimanang mobile blood donation drive sa panginat ka na mamayo ka nasabi ng ahensya si Dr. Alan Locanyas. Kunya na aldaw sa pitsa 12 kaining bulan ni na Nobyembre 2024 mapatyar ang nasabing ahensya duman sa Barangay Basagan, Syudad San Tabaco, digdi sa Tanchuling General Hospital sa Legazpi City, asin sa Barangay Kabunturan duman sa munisipyo naman tabi BPNR kan Malinaw. Ang pangapudan ka na ahensya kung yaon duman sa Harani sa area kung saan magkakaigwanin na mobile blood donation. Asin gusto, kwalipikadong magdonar ng dugo, bisitaho na sanaan na sabi ng lokasyon na tigasabi sa naunang bitan sang schedule asin pwedeng magdulok asin maghapot kay Miss Nicole Anbeo ang sa indang mobile blood donation officer tabi DP Henry para sa indang mga kaputan asin na concern. Apwera sa aldaw na ini or aldaw igwa tabi DP Henry sursimana igwa tangali nga madagdagan ang stock ng dugo sa nasabing ahensya. Sa aga, Miyerkules, duman naman sinda sa Rural Health Unit kan UWAS digdi sa probinsya Catalpan asin sa Rural Health Unit kan Magallanes duman man sa probinsya kan Sorsogon. Huwebes, Barangay Tinagaan sa Daraga, Barangay Bagong Bayan kan Malinaw, Dunsol Community College duman sa Dunsol Sorsogon, Community College ugma nito sa Manito Albay, asin sa Barangay Karakaran sa munisipyo kan Rapu-Rapu. Nobyembre 15 Biyernes duman sa Rural Health Unit kan Pulangi, sa Bicol University Tabaco Campus, sa Barangay Pulsan sa munisipyo kan Tiwi, Gubat District Hospital sa Gubat, Aretsyo Castilla, Aretsyo Matnog duman sa Sorsogon, asin sa Barangay Cruzada digdi sa Legazpi City. Mantang pag-abot naman ni Sabado, Nobyembre 16 sa Barangay Pilican, Bakakay, asin Madunarman sa PNP, asin Eagles Club kan Sorsogon City. Iyan ang nakaschedule ngunyan na simana asin tinagalaoman tuloy-tuloy na ni sa mga maabot pang simana asin bulan pa ni Henry tangani ng makatipo naman ng dugo ang nasabi ng ahensya nagadugtong ng buhay sa mga nangangaipong pasyente. Yan dito yung dagdag na istorya. Joshua Pino. Thank you, Joshua, sa report. Gari tama ining text ako ni Sir ni ano yan. Ang Jesse, Sir Jesse, garo tama ining observation mo. Tod tabi, tauliton ko sa pag-asa pag alas 6. Duman sa 6:30. Pag 6:30, i-live ko ulit sa pag-asa. Ano yan Gari tama ining observation ni Sir Jesse. Busing, tod tauliton ko sa pag-asa. I-live ta ulit sa pag-asa tabi dyan na 6:30. Pagkatapos gan sa tuyang bareta, ha? Deko kaya pero gari may point ka sa text mo sa kuya ngunya na aga tabi, ha. Sige po, salamato na sa observation mo tabi na nadangog mo ka sa bago sa report kan pag-asa. Okay? Maray na aga tabi, naisip ko tabi na ito. Good morning. Uni pala. Maray na aga tabi. Maray na aga.
May naisip tabi ako pero day ko aram kung sisay na senador, congressman o agency buda kon paano magibuhan kipaagi na pag may bagyo upon declaration kan signal number 1 dapat may free access ang mga internet providers. Buda free call and text sa mga telcos na mga residentes na apektado sa areas hanggang malifted ang gabos na typhoon signal kan Pag-asa Weather Bureau. Gari may point ka, pwede ini Pwedeng adalan ini zone. Pwedeng adalan ini. Pag tinamaalaba nga sa lugar, sarong lugar, typhoon signal 1. Gari free ang apod. Ade, free ang apod, text or call. Pwede na nga matao ka lang perang hanggang mga perang beses, di ba? Buda free ang internet. Talaga, pwedeng adalan ini ko kasi mananggad na congressman, senador ang pwedeng mag-isip kay ni para maging batas. Aha, di ba? Na sa satuya tabi na nasyon. Sige po, ito tuloy na ideya ini sa mga nagdadaralagan ng mga congressmen o kaya mga senador. Dai maglandfall ang bagyong Ophel as in Pipito sa Bicol Region next week November 17. Amihan na source.windy.ph apps. Okay. Kung amihan mananggad, medyo may kwansya ha. May chance na puro na lang ini sa daga tabi na maraot na panahon. Alright, sige po, salamaton. Tuesday morning, hear it, watching, listening, Benji, Pugi, Dapugi. Pa-shoutout kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Rochelle Capili, Asejo, Monte. Please, pakigreet po dahil gari sigang muto-muto ni Manay Agnes Mape. Dahil niya daan maray ka ni kay Manay Agnes Mape. Ibuan na ining plugging. Good morning, Henry M. Ako talaga, giguluguluhan talaga ako. Ata nang relax. Good morning, Tabi. Alas 6 na. Magbareta ka na. Sige. Henry, maski anong paliwanag sa tao dahil natutunawan ang kadaklanta para sa tao, bako logical ang rason na pigtao kan Comelec buda Supreme Court. Okay. Anito. Good morning, Tabi. Ang tubig tabi sa Legazpi, maluya ang bulos, paminsan makusog. Ay, ining observation mo, totoo tabi ini, sa harong, medyo paminsan maluya, paminsan makusog. Napano daw? Happy birthday kay Jolie de Mesa. Happy birthday, Ma'am Jolie de Mesa. Good morning, Tabi, sa imo. Happy birthday. Good morning, Henry M. Dahil na magpara problema kan politika sa eleksyon na sana. Tama. Good morning, Tabi. Pwede po patugtugon mo so disco na sana. Magbaray lamang kita pag katubago pa ining alas 5:15. Okay na? O sige, mabareta na muna kita. Tatod na sa iba pang mga reactions. Mga tugang Tabi alas 6:05 na. Oras po sa DCG basin sa Pilipinas. Masunod na GB News Express. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulanggi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Figaro,
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best phone pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa tumbanwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanluaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong imperial, provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa kung banwa. Si Fem, mura ng iba. Serbisyong imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong imperial, terminan niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan kulangi. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Ano man ang atubangon ta, sigaw si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta,
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6 G's, oras sa Pilipinas. News Express, mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express, mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta niyan sa lado lokal, balik eskwela na po nguyan aldaw sa mga estudyante sa lugar Kanalbay na ito nagsuspended in klase bilang pag-andam sa posibleng epekto kan bagyong Nika. Ang job orders sa lokal na gobyerno kang Legazpi, planong bawasan in 50% mantang mga department heads hihilingon kung kumusta ang performance kaini. Sigon sa kay Mayor Alfredo Garbin Jr. Sa lado nasyonal, big time oil price hike pinuunan ng ipautob ang mga kumpanya ng petrolyo. Kasabagong alas 6 nin aga, DND siniguro nagabos ng mga LGUs na rinapado kan bagyo. Matatawanin ayuda kang national government. Sa ibang nasyon, Israel, inako na sinda ang nasa likod kan pagpasabog sa mga pagers kang Hezbollah sa Lebanon. Business news, mga agriculture o Department of Agriculture kinumpirmar na nag-itaas ang presyo kang manok asin bunay. Health news, tulong lakdang para maibitaran ang obesity, ipinaluwas kan mga health experts sa Kinaban. Detalyes, mga tugang kan mga bareta nyato ngunyan sa lado lokal, balik eskwela na po ngunyan aldaw ang mga estudyante poon sa mga preschool, sagod sa high school sa munisipyo kan Tiwi, Malinaw, Malilipot, Makakay, Rapu-Rapu, asin Tabaco City. Inibasado sa pinaluwas kan PDRRMC Absemo Advisory Number 26-2024 kasunod kan paghalik kan pag-asa sa Typhoon Signal 1 sa mga nasabing lugar dahil sa bagyong Nika. Sa pirmadong abiso ni Albay Acting Governor Glenda Bungao na daiman pwede na halion kan mga lokal na gobyerno ang inot ng pagsuspende ng klase para maibitaran ang pagkapindyente kang klase kan mga estudyante mientras na posible man na magpapadagos ang implementasyon kan class suspension sa mga eskwelahan na pigagamit bilang temporary shelter kan mga nag-evacuar na residentes alagad kaipuhan na mas maigot ang koordinasyon sa mga school heads para sa implementasyon kang alternative learning modality. Mientras tanto, nadagdagan po nin 26 ang bilang kan COVID-19 cases sa Bicol Region. Base po sa pinakabagong COVID-19 bulletin kan Department of Health, sa panibagong kaso, 4 ang narehistro sa Albay, 21 sa Camarines Sur, mantang saro sa Sorsogon. Napag-araman ng mga personang nagkaigwa kay ni iyon base sa ginibong test results kung saan 28 o kaya 40.57% ang nagpositibo sa inot ng naging resulta. Padagos man ang pangapudan kan Department of Health sa publiko na mag-ingat at sinsunodon ang mga health protocols para maprotehiran ang sadiri laban sa COVID-19. Nayaon pa ang virus sa satuyang kapalibutan. Ipapaapod kan ni Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. ang 1,700 na mga job orders para maaraman kung saan nakadestino sa mga opisina sa lokal na gobyerno kan Legazpi. Inampayag ni Garbin sa pakipaghoron kan DCGB News kung saan ipinaliwanag kay ni nahihilingon niya ang sa indang mga performances alagad para sa alkalde kan syudad.
mas maray nang babawasan ini nin 50% para matawanan daw nin minimum wage kung kaya kan fundo alaga dapat sigurohon na makapagtrabaho ini nin matanos asin makapagtao nin maray na serbisyo sa komunidad. If you were accommodated as casual employee or job orders to maintain a political patronage, so that's the end of it. Abo ko nang araw ka na mangyari. I'd rather see it trim it to 50%, give them the necessary or minimum wage kung kaya, pero dapat may ambag sa satuyang syudad. Sinabi pa ni Garbi na dahil man niya basta-basta magahali nin umasalidahan o sa ibong nalado, sinabi ni Garbi na dahil man niya basta-basta mahali asin masalidahan ang mga pamayokan kada departamento dahil lang sa sendang security of tenure alagad kay po na masiguro na nautob ninda ang sendang functions asin makapagserbi sa mga ligaspenyo. Dagdag na mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Jimmy Nasalita may dagdag na report. Mga Pantaw Port nag-soft opening na. Ang problema, dai naman makapag-operate tadai manin tinampong toltol. Report hali kay Jimmy Nasalita. Ang Pantaw Port talagang dahil na ini makakapag-operate na naman kung saan kung matatandaan pig sa irarom na ini sa soft opening indikasyon partially pwede na mag-operate ang problema rinapado kan bagyong Christine Pantaw so mismong Pantaw Port dahil nin problema ko ta na dahil nin distroso ang problema dahil man giraray ini makakapag full blown operation dahil lang sa puro tol ang tinampo. Iguan in proposal nin panibagong ruta na bubuksan alagad haloy pa ini mangyayari kung kayaan Pantaw Port ang piglalao man na operasyon kay ni dahil na sa liwat mangyayari dahil lang sa siring na mga rason. Matatandaan panahon ni GMA na ipatindog ang pier na ini ang pagtubod ini ang makakapabangon sa pag-usuag kan ekonomiya kan libo na sina probinsya ni Albay ang kagulping kwartang inubos sa pier na ini dahil lamang nin ROI o return on investment ang gobyerno sa pagsabing dahil man nga ni nakakapagpuon kan operasyon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, Joshua Bino may dagdag man na report. Doble ingat sa pagmamaneho ni anuman na klase ng behikulo. Ini napatanig kunyan kan Legazpi City PNP matapos naman ang sarong makangirhat na aksidente kung saan sarong 55 anyos na lalaki pinistong si Jaime Atento, residente kan Barangay Taysan, Legazpi City. Sarong tricycle driver ang binawian na buhay matapos anday piglalauman makangirhat na banggaan sa tahaw kan pigmamaneho kaining pampasaherong tricycle asin sarong man na pampasaherong jeep na pigla mamaneho kan sarong 33 anyos na lalaki residente man kan Barangay Buang kan Tabaco City. Ini ang impormasyon ni Legazpi PNP Chief Investigator Police Executive Master Sergeant Carlos Panya kung sa insusog sa inisyal na investigasyon kan Legazpi PNP nangyari na aksidente banggaan kan duwang behikulo sa kalabaan kan Maharlika Highway sa Purok 6 Barangay Biga Legazpi City asin sa tiga-arampang rason nagkasalpukan ang naunang bitan ng duwang behikulo sa nasabing lugar dahilan para bumaliktad ang pampasaherong tricycle sa tahaw ka na tinampo asin nangyari ang aksidente mag-aalas 2 ang hapon kasudma nahulog ang driver kan magbarlintok ang tricycle hali sa pigkakapatan kaining manibela asin matinding tama kan lawas ang inabot kan driver na ini dinaraman sa Legazpi City Hospital alagad deklarado ng dead on arrival kan nag-atendir na doktor. Susog sa impormasyon ni Panya sa ngunyan pansamantalang nakakulong muna sa Legazpi PNP ang driver kan jeep asin posibleng maghampang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property asin sigun kay Panya susugman sa driver na pagkasunduan nasasaguton kay ni ang gastoson sa pagpapalubong sa nasabing biktima. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB.
Numero kan familia sa probinsya kan Albay na nasa evacuation center dahil kan bagyong Christine, dakul pa sagkod ngunyan. Karen Ala sa report. Duwang simana na lamang makalis ang bagyong Christine. Sagkod ngunyan, dakul pananggad ang pamilyang nasa evacuation center na nag-evacuar kan supag bagyong Christine pa. Sa pinakahuling datos na kaputan gobyerno probinsyal, sa Tiwi, 54 pamilya pa ang nasa evacuation center. Sa Malinaw, 8 pamilya na totalmente 31 ang individual. 2 sa syudad kan Legazpi, 16 sa Ginubata na totalmente 49 ang individual. 3 sa Uwas, 14 pamilya sa Pulangi, mantang sa Libon Albay ang presenteng dakululon pa na nasa 307 pang makahirak na pamilya. Kaya ngunyan, promesa kan namamayukan gobyerno provincial na si Gobernador Glenda Umbungaw na asistensyado ninda ining marhay, lalo pat ang rason kung nataiyaraong pa ini sa evacuation center dahil dahil nang mauulian narong kung nagkadaran niya rana sa mga ari-arian. Karen Ala, DCGB News. Kadagdagan na resipiyente sa social housing project sa Tiwi Albay nagresibikan sa endang harong kanakaaging aldaw. Report kay Joe Marbien. Dagdag na 76 na mga pamilya ang nakaresibi na naman kan sa indang mga residensya sa irarum kan housing project kan gobyerno digdi sa Tiwi na pinagapod na Balay Tiwi. Ang Balay Tiwi iyo ang namumugtak sa barangay Biyong kan Banwaan kan Tiwi asin ini tuyong ipinag-construir para duman sa mga residentes kang nasabing Banwaan na pigpa iribakwar dahilan sa indang lugar iyon peligroso sa mga landslide, pagbaba at iba pang kalamidad. 612 units na ginibudigdi sa naunambitan na housing project asin kan 2022 pa pinuna na okuparon ini kan mga beneficiaryo kung saan ang inisyal na nag-restart digdi nasa 150 mga pamilya. Kanakalis na Domingo, nadagdagan ini na sobra sa 70 mga pamilya na hali sa Manilay na barangay digdi sa Banwaan Kantiwi na tuyong pa-evacuar kan gobyerno lokal dahil peligroso ang sa mga lugar sa mga kalamidad asin ngunyan ipinagbalyo sa masaligtas na lugar. Yan ang report. Joe Marbien, DCGB. Alas 6:25, abangan mga tugang sa muyang pagbabalik, 2 pesos, sobra sa 2 pesos na aumento sa petrolyo. Lalo na sa diesel, efektibo na kasabagong alas 6 nin aga. Detalye kayan, makalipas lang po kayo ni. GB News Express. GB News Express. Ako lang naginibuhan sa atong kasurog basta sa pag-asenso may konkretong mga plano asin programa para sa tao dire-diretso at benepisyo tunay na malalaoman na serbisyo ko ito ang totoo. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko ang ngaran, kada ko lang naginibuhan sa atong kasurog basta sa pag-asenso may konkretong
mga plano, asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Kon si JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Kon si JP Lee, handang magserbi. Kon si JP Lee, handang magserbi.
Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham. Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. GB News Express. GB News Express. Mga tugang alas 6:31 nin pagkaaga, ipinautob na po kasubago kan mga kumpanya nin petrolyo and big time oil price hike alas 6 nin aga kung saan sobra sa 2 pesos. Ang aumento para sa diesel asin sobraman sa piso kada litro ang itiraas kang presyo nin gasolina asin kerosene. Sa magkasiblag na anunsyo kan mga oil companies sa indang sinabi na nagitaas ang presyo kang kada litro nin gasolina nin 1.50. Ang diesel naglangkaw nin 2 Gs kada litro, mantang ang kerosene 1.20. Sigon sa Department of Energy, Assistant Director Rodela Romero, na ang pag-aumento sa presyo kan petrolyo resulta kan serye nin bagyo na nakaapekto sa pinagkukuahan nin petrolyo sa Gulf of Mexico. Mientras na atraso man ang nakatalaan na pagdugang nin produksyon kan mga o kan Organization of Petroleum and Exporting Countries sa OPEC, asin ang pagbaba kang balor o kantidad kan piso kontra sa dolyar. Pinirmahan na mga tugang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang propestong Create More o Create to Maximize Opportunities for Reinvigorating the Economy Bill o Republic Act 12066. Inamyandran kanlay ang National Internal Revenue Code na nagpakarhay sa tax incentive policy asin pagpapakusog kan pangangapital o investment sa Pilipinas. Serarom kaini, pinalawig ang tax incentive sa dagdag pang 10 taon o gikan sa dating 17 taon pasiring sa 27 taon. Mantang nagbaba man ang corporate income tax rate kan registered business enterprises o RBS sa 20% gikan sa 25%. Dodoblihon man ang deduction sa gastos sa kuryente na kabawasan sa gastos kan manufacturing sector. Sigon kay Presidente Marcos Jr. ang lay na ini, patunay na bukas ang Pilipinas sa negosyo asin para mas makusog asin inklusibo ang pagrambong kan ekonomiya. Nagalaom ang Commission Election sa COMELEC na magiging marhay asin matrangkilo ang 2025 midterm elections. Ini kasunod kang pagiging generally peaceful kanakaaging pagsumiter ng Certificate of Candidacy o COC para sa kainot-inuting BARM parliamentary elections. Sa ambos interview sa COMELEC o kay COMELEC Chair George Erwin Garcia, sinabi kainin na nagiging mature na ang mga Pilipino, lalo na tanaging na o daing na rehistrong untoward incidents o may kukonektar sa COC filing. Sa kabilugan, igwanin 117 na mga aspirants kansendang COC as in Certificate of Acceptance of Nominations poon Nobyembre 4 sagkod kan uminaging Sabado. Sunod-sunod ang mga kalamidad na nagtama sa nasyon dahilan sa climate change asin iba pa ang dahilan. Por medyo kay ni, siniguro kan Department of National Defense na gabos na mga local government na rinapado kan kalamidad makakaresbe nin ayuda gikan sa national government. Ipinahayag ni National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC Chair Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. na daing mawawalat sa pigigibong pagresponde kan gobyerno. Ginibo ni Chodoro ang pahayag kasabay kan pagtao kay ni nin pag-umaw sa gabos na mga ahensyang nagtatarabangan para maihatod
ang ayuda sa mga naapektaran na lugar. Mientras tanto, sinabi man ni kan Office of the Civil Defense o City Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na ang pagtatarabangan kan mga pangenot na ahensya de gobyerno nagpapahiling sa nanin sarong kamautan mantang iyo ini ang masiguro sa kaligtasan kan publiko asin maihatod ang pangangaipo kan mga ini. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal. Mga programang pangsalod siring sa malasakit centers dakulang tabang sa top concern na pinag-rumdum kan mga Filipino. Sigon sa report, 73% sa kada Pilipino o kaya 7 sa kada 10 Pilipino ang naghalit sa saindang salod. Ini ang naglunga sa ginibong research kan Okta sa sarong survey na ginibo kanuminaging mga simana. Base sa survey, natugon ng masa may kinaraman sa urgent national and personal concerns, nagluluwas na ang top personal concern kan mga Pilipino ang pagiging makusog asin makaiwas sa kahilangan. Sinundan man ini kan makapagtapos sa pag-aadal asin ang pagkakaigwan ng trabaho asin tamang hanapbuhay. Sigon kay Senador Bongo, Chairman Committee o kan Senate Committee on Health, patunay ini na ang survey iyo ang mahalaga para sa mga Pilipino na mapakarhay ang serbisyo medikal asin marhay na benepisyo kan sa indang salod. Bako makangalas kung nata naging mainit ang reaksyon kan publiko may kinaraman sa pagbabantay sa mga polisiya kan PhilHealth sharing sa kulang sa benepisyo mantang sobra-sobra ang pondo kan ahensya. Nakalipas na pagdangog kan Committee on Health, pirang beses na sinabi ni Go sa PhilHealth na dapat ayuson ang polisiya kan mga ini. Tinawanin doon ni Senador Bongo na sa PhilHealth na hanggang ngunyan dapat pakarayon ang serbisyo dahilan ta kan uminaging simana luway-luway na na-implementar kay ni ang napag-ururunan sa Senate Committee. Sinabi kan senador na dahil sa salod, number 1 na personal concern kan mga Pilipino ang asin prioridad ang medical services sharing sa mga malasakit center. Matatandaan as kinumpirmar kan Department of Health na maabot sa 15 milyon na mga Filipino ang natabangan kan malasakit centers na proyekto kan sinabi ng senador. Bareta, mga tugang sa ibang nasyon. Makalipas lang kan mga patalasta. GB News Express. GB News Express. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vita sa generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express.
Baretang ngunyan mga tugang sa luwas kan Pilipinas, nag-ako na ang Israel sa primerong pagkakataon na sindang nasa likod kan pagpapasabog sa ginatos na mga pager na pigagamit kang Hezbollah sa Lebanon. Sa report hali sa Israel media, kanakaaging aldaw, sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa iyang mga gabinete na piglansar ang beeper operation as in pig-eliminate o pagadan sa leader kang Hezbollah na si Hassan Nasrallah apisar kan pagkontra kan mga senior official sa security establishments as in political echelon na namamayo sa inda. Magigirumduman na kan September 17, ribo-ribong pagsabog ang tuminama sa mga miyembro kang Hezbollah target ang sa indang pager as in walkie-talkies. Guminadan man ang mga pagsabog nin 37 katawo kay bahan na nagkaperang aki asin ikinalugad nin maabot sa 3,000 na kadaklan mga sibilyan asin bystanders. Ang pag-ako kang Israel sa pager attack sa Lebanon kasunod kan pagipaghuron ni Israeli Prime Minister Netanyahu kay US President-elect Donald Trump asin 3 beses sa mga nakalis na daw. Ipinagladawan ni Netanyahu ang sa iyang paghuron sa sarong magayon asin importanteng conversation na kamautan na mapakusog ang pusog asin solidong alyansa sa pagultanan kang Israel asin Estados Unidos. Business News. Business News. Mga tugang, kinumpirmar po kan Department of Agriculture o DA na nag-itaas ang presyo kan karning manok asin bunay sa mga merkado base sa endang monitoring apisar kan pagpapautob nin pagbaba nin farm gate price kan nakaaging poultry o kanasabing poultry products ang mga poultry raisers. Alagad, siniguro man ni Agriculture spokesperson Asek Arnel de Mesa na tataon na din daininin atensyon lalo na taan mga nasabing produkto partikan commodities na pinming pigbabakal kan mga konsumidores. Ang farm gate price ngunyan kan manok nasa 80 pesos na sana sigon sa Department of Agriculture. Pero alagad pag-abot sa Saudan nasa 220 pesos ang kada kilo. Ang bunay nabawasan manin sa lapi ang presyo pero mantinido man giraray na 8 pesos sagkod 9 pesos ang presyo kaini sa merkado. Health News, mga tugang, kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. An obesity, sarong complex and chronic disease sigon sa mga health experts sa kinauban. Sigon sa World Health Organization o WHO, tanganing mapermintaran ng obesity, may tulong bagay na dapat gibuo ng mga tao asin ini, iyon mga minasunod. Limitaran ang total fat asin sugar intake, kumaonin dakul na prutas, gulay asin whole grains and nuts, siring man na pagkakaigunin regular na physical activity. Tinawanin doon ka mga eksperto sa salud na dapat tandaan na ang obesity preventable. Health News from Newsbase, Mardila, Dainiba. Mga tugang, haramon ta po ang latest sa kamugtakan kampanahon live. Hali po dyan sa Pag-asa DOST. Kasabay si Sir Ariel Zamudio. Sir Ariel, good morning. Go ahead. Maray na aga po. Para po sa update sa kamugtakan sa tuyang panahon. Ang bagyong Nika, nagduya pa po iniyo habang iniman nagiro sa direksyon na panorte Sulupan sa West Philippine Sea. Sa ngunya, nasa kategorya niyong severe tropical storm hali sa pagiging typhoon category. Turing namataan ang sentro kan bagyong Nika sa distansyang 185 kilometers sulnupan kang Lawag City, Ilocos Norte. Iguay ni kusog ng Doros na haran sa sentrong nagaabot sa 95 kilometers per hour, asin may pagbugso kan Doros nagaabot sa 115 kilometers per hour. Naghiro ining unyan sa direksyon na panorteng sulnupan sa rekasman na 30 kilometers per hour. May nakakapirang lugar pa man duman sa Northern Luzon ang nakabandera pa man ang tropical cyclone wind signal number 1. Ang bagyong si Nika nilalauman man na maluwas sa Philippine Area of Responsibility sa laog ng masunod na 12 oras. Samantala, ang update man sa sarong bagyo na nasa luwas kan Philippine Area of Responsibility
Inima nasa kategoryang tropical storm na may international name na Manyi. Puri man ining namataan sa distansyang 2,870 kilometers sirangan kang southeastern Luzon. Igwa naman ining kusog ninduros na arane sa sentro nagaabot sa 85 kilometers per hour asin may pagbugso kanduros na nagaabot man sa 105 kilometers per hour. Nagiro man yan sa direksyon na pasulnupan sa rikas na 10 kilometers per hour. Samantala, naglawg naman sa Philippine Area of Responsibility ang sarupang bagyo na may pangara na bagyong Ophel. Inima na sa kategoryang tropical storm na may international name na Osagi. Ang bagyong si Ophel huring namataan man sa distansyang 1,170 kilometers sirangan kang southeastern Luzon sa coordinates na 13.0 degrees north, 134.8 degrees east. Igwa man ining kusog dinduros na arane sa sentrong nagaabot sa 75 kilometers per hour asin may pagbugso kanduros na nagaabot sa 90 kilometers per hour. Nagiro man ni sa direksyon na pasulnupan, norteng sulnupan sa rikas man na 25 kilometers per hour. Ang bagyong si Ophel sa ngunyan day pamandirektang epekto sa anuman na parte kan sa tuyang nasyon. Alagad inaasa na iniman maghihiro paparani sa kadagaan sa Luzon. Ini generally inaasa na mahiro sa direksyon na pasulnupan, norte-sulnupan. Base man sa pinakahuring forecast track, ang bagyong si Ophel iniman pasudling maglandfall duman sa may northern or central Luzon sa Huwebes nin hapon o Banggi. Samantala, ang unya na maghapon ang Bicol Region nilalauman man ang generally maray na panahon, alagad niya pa man ang tsansa nin mga pulong pagpuran o pagkikilatasin pagdaguldo lalo na sa mga bandang hapon o Banggi. Maluya man hanggang sa katamtaman na doros na hali sa timog, hanggang sa timog sulnupan ang mamamatian, asin ang mga kadagatan magiging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Yan po sa tuyang weather update, hali po digi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa. Mga tugang iyang pandetalles kan mga bareta, sinurat po sa news base ni News Director Mardela Cruz, Angel Mustasa, and Jenny Balyaran. Siri man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Baretang kulalapnit, susunod na. GB News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Puun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padaba ka. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa ireramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide.
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Baretang Kulalapnit! Bato-bato sa langit ang tamaan. Huwag magagalit. Konsuelo lang ini. Digdi po sa morning hirit. Good morning kay amigong Ray Lumerio. Luminario pala. Luminario. Diyan po sa, tama ba? Diyan sa Barangay 17. Good morning, Tabi, sa mga taga Barangay 17. Tama, sunod. Kuwan ko. Pero tama, Ray, tama yun eh. Ray Luminario. Diyan po, mga tugang sa Barangay 17. Kan Ligaspi. Tama. Yeah. Ray, Mr. and Mrs. Ray Locinario. Kaya daw ako, Mr. and Mrs. Ray Locinario. Diyan po sa Barangay 17. Para dangugon tayo ini. Una kay ihadong tam, dong hit. Ihado. Ano na ihado? Joshua, good morning. Ano ang kamugtakan kainin na saro na ilihidong opisyal? Bulan-bulanan siya sa lokal na gobyerno. Kaya baga sudayng naginibo sa buhay. Gilid-digdi-gilid duman. Pangyayari. Ano nangyari? Oo. Sisay daw ini. Na? Nasarong ilihid ng opisyal. Na? Garosa ng bulan-bulanan sa sandang LGU. Oo. Nung day maging sentro kan Kanchaw. Oo. Na ining si Padipalan. Oo. Garo dayong pagkaaram sa mga nangyayaring problema sa sandang banwaan. Ilihidong opisyal siya? Opo. Dahil na siya maka-outro.
Pwede. Dahil na siya pero kung gumana pa ini, o padagos niyang pagiging bulan-bulanan niya. Kung gumana pa siya, ipagpadagos niyang estilo niya. Bala na sinda. Nagaris na dahil siya na siyang gibo. Dahil siya ng trabaho, pero nanggagana siya. May mga aram nga niya, kung na dahil man lamang nag-rebook sa session, minagana. Iyo baga. Oo, dahil man nag-rebook sa session. Dahil man, ang aram niya ng simbag, yes. Kung bako, present. Yung man sana. Ang aram niyang ang gitaram. Pero nanggagana siya. Iyo baga. Kaya lang, masok kerpisyo kay Kisurusang Gatos. Kaya man na po siya magtaram. Tayo ni Wing, nanaw man agusang Gatos kan eleksyon. Nanaw naman niya akong 50 kang eleksyon. Yung nga ito, ang bayad ko na senda. Kung kanday ko kaya pagtaram sa sesyon. Paano magtaram na ang tao baga sa kwarta nakatikom ang imot? Ano? Ang tao sa kwarta nakatikom ang imot. Ayun mananggad, ano? Iyong mananggad, ha? Hindi naman ang pait kay ni Bossing. Paano man ngayang makaisi na ang focus kay ningon yan, magparalibot na sa ibang lugar, sa ibang munisipyo. Nagilibot na sa munisipyo? Sa iba. Sa ibang munisipyo? Ta may iba na pala na tiga-ambisyon na posisyon. Ulitada may ano? May iba ng tiga-ambisyon na posisyon. Paghuna, kung may piglibot na sa ibang munisipyo, gusto na igwa na siya kay ibang kasisyon. May pig-ambisyonan pala siyang ibang posisyon. Opo. Nya bulan-bulanan siya dyan sa lugar niya, tapos may entra pa siya sa ibang posisyon. Pwede ba nga? Bagay. Sa bagay. Basta sa taong mag-read and write. Oo, sa bagay. Ay nga kairak man kita de. Dain na nakaise kan mga nangyayari sa iyang pinaghalian. Oo. Dapat kan mga bantayan dapat ang mga butante dyan. Iyo. Oo. Sabi kan mga gurang, paanong makakarating sa paroroonan kung ngayon pa lang hindi na marunong lumingon sa pinanggalingan? Ay ayos man adi. Paray man ang mga gurang. Tama man. Pero sabi kan mga teenager ngunyan, huwag kang lumakad ng matulin. Dahil matinik man ay malalim. Tama. Hindi delikado, ini matinik ito, malalim to. Magtagariparo man nga ni boy. Bakon so garo ka na sunalalansahan magparapasyar sa iba. Garo mo nang nalingawan so sa diri mong lugar. Ini so may chairmanship siyang makusog dyan sa Sanggunian? Ang chairmanship niya, Committee on Silence. Bako ba? Iba man ini? Iba man ini? Ang vice chairman niya, saro man na bulan-bulanan. Iba man ini? Committee on Silence, ha? Committee on, adjournment. Ano? Committee on adjournment. Adjournment. Lagi ibang aram pagbata po. Your Honor, motion to adjourn. Sabi kan sa presiding office, sige, ito mo. Okay, approve. Awinda. Uy, bako maninis so may piga pa eskwela? Iba? Iba ini? Iba. Na yaon siya sa munisipyo niya tapos may pigpa-eskwela sa ibang banwa? Iba? Iba. Ay, iba man ang aram ko, ano? Abangan iyan. Iba man ang aram ko, Iba man ang aram ko, eh. Pag madismiss ta kang klase, sir, mauli na pa ako. Nata! Alas 7 pa sana, mauli ka ng dismissal ta 7:30. Yun na po sundo ko sa luwas. Si Sai, si Papa po yaon sa luwas, masundo na. Ang bago
Ako na kan mga kaklase, ama talaga, Oho. pagkasakat sa auto, titakuan niya so nag-drive, Mhm. kikisan niya. Tapos, good evening, Papa. Iba man na ngayon na aram mo. Iba man so aram ko pala. Iba man so aram ko. Abangan. Sabi ni Ma'am Ami, atabon yan Marites. Dapat magtaka-relax kita, Ma'am Ami. Paano kayo ni? Okay. Pinoknan kaya inibite. Kan may naghapot na concerned citizen. Kumusta nga boss? So problema sa sarong barangay. Malistuon man ining suminimbag. Ang paguna kan tabo, may darang maray na bareta. Kan mabo yung tumaram, naula ang sabaw ta ang simbag. Anong iya ito? Taday ko aram. Talagang bulang-bulanan talaga. Sabi kay concerned citizen. Ay boy, goodbye. Tapos. Apoton ba ako kang detalye kaya itong istorya ko sa imo? Naiba ito? Naiba ito eh. Nasirip sa bintana. Nakababa pa pala. Ano? Nakababa pa. Nakasilip sa bintana ng gan, pagkasakat sa auto, diretso tinamaan sa kuwan, sa driver. Tinapaan tulo sa pisngi. Good evening, Papa. Pada sa professor, nakigkigta. Ano man niya ni? Puro banggir sa ngayong parang may alas 7:30. Naguling nga, alas 7. Masun, marigat, mabuot sa professor. Mabuot. Iba man pala din sa pagtara mo. Iba ba? Paguna ko, yun na ini. Iba. Pero pareho ang posisyon nila. Pareho. Pareho. Okay. Siguro, Papa. Goodbye. Awin na. Ukuda. Istorya ko kay Joshua ito. Dadaw nindo. Ukudad? Istorya ko kay Joshua. Kudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Pangyayari sa Maabaka. Good morning, Tabi, kay Kagawad Father Noli Alparsi dyan sa Bakakay. Father Noli, marina aga, don't try to be perfect, just try to be better than you were yesterday. Ayos man ini man natirada ni Kwan. Magayon. Yung manangga dadi. Yung manangga. Tama ka man, Tabi, Kagawad Father Noli Alparse. Good morning. Mga tugang, kung ikatabi mahilig maginom nin alak o magkaon nin taba, mag-ingat po kamo. Dahil antayan pong pipunan, mga tugang kan mga helang sa atay. Arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, buda cirrhosis. Tapos, ansay mong kogmahan konday pakita magbabago. Kaya mga tugang tanganing mo og mga tay, dapat po may protection kita. Dapat tabi may protection kita sa tuyang salod. Kaya ang protection na yan, dapat po liver aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Yan po mga tugang protection sa atay. Ini may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant po yan. Mga tugang na makusog para sa satuya na protection sa atay. Sa ralo na pag-inom kang Liver Aid, pwede po na mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid, mga tugang sa pagpugol kan paghubag gayni. May bisyo ka man o dai, mahilig ka man uminom o dai, mas maray po mga tugang na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Alas 7 na. Alas 7 na. Tabi, good morning. Sagabos. God is good all the time. Masunod na, Bareta alas 7 sa DCGB. Mabalik po kita 7:30 sa programang Anhapot. Mga tugang, nakahiling na kamukipustikan aleko na igwa ki Metro, John. Ano po ka John? Metro yan.
Ang poste baga kang aliko, yaw nakatakod sa metro. May sarang lugar sa Albay ng metro, yaw na po, nasa poste pero dukot na sa tinampo. Abangan nindo ang baretang yan. Pakonsilo kita sa Pilipinas. Adi, salamat, goodbye, mabuhay. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo.